Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büünkü bizim musaafirimiz bu Haydar küüyün yaşayanı, muzıka hem lafların avtoru Slav Födor Afanasyeviç. Zaman hayır olsun sizä, Födor Afanasyeviç, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz teklifimizi da kayıl oldunuz büün yazalım deyni sizinnän bir meraklı programa, angısı baalı bizim gagauzların muzıkasınnan. Saa olun. Bän çok sevindim, ani etiştim sizä. İstärdim düşmää, ama yoktu bendä. İstämedim, ani kendim geleyim dä deyim, te bän varım. İstedim, ani ilkindän işidilsin naşısı. Da siz teklif edärsiniz beni. Çok saa olun. Sevindim. Bän isteerim sölemää, ani bu teklifi biz kablettik Mariana Tihudan, Çadır-Lunga kasabasının yaşayanından. Çok saa olsun Mariana, çünkü o maasuz bana telefon açtı, söledi, var bir meraklı insan, angısı çok yılların süresindä yazêr muzıka hem lafları. Saa olsun, Marianka. Pek, nasıl söleyim, gagauzça kişi, ani ondan var nicä çok iş almaa insana, angısından ilerleyecek onun fikiri, yaşaması, işi, hepsicii. Çok saa olsun, Marianka. Programanın süresindä biz annadacez, neçin Mariana maasuz verdi bizä sizin telefonunuzu. Ama şindi çekedelim. Födor Afanasyeviç, nicä annaşıldı, siz 40 yılın süresindä yazêrsınız muzıka hem dä lafları türkülerä. Söleseniz, neredän geldi sizä, kimdän kalma bu zanaat deyecez? Bän Baurçu küüyündä aylez duudum. Biz semyada, deyni, ayledä 10 uşakız, anada-bobada. Da bän ayledä altıncı uşak, ama üçüncü çocuk. Da boba, nicä ilk iki çocuu açan duumuş, onnar istemişlär, te çocuum olsun muzıkant. Da ikinci batima almışlar bir garmoşka. Da üüretmişlär, var orada başka muzıkantlar, ani üüret benim çocuum, isteerim çocuum muzıkant olsun. Ama bati birazcık nesetmiş, beenmemiş, gitmemiş onun muzıkantlıı. Da garmoşkayı sıkmışlar tavana. Ani yok, gitmeer. Da açan sora bän geldim dünneyä, ana-boba, şükür, bu işin. Da bän buldum o sarı bir gözäl bir garmoşka, şuyskiy. Aldım da çekettim basmaa ona kopçalarına. Tavanda? Tavanda, tavanda. O tozluydu. Kakular içeri kabletmärdilär. Ani tozlu da kir getirmemää içeri. Da bän çekettim azarcık, azarcık duyguma görä, bän samouçka, büün dä. Bän bitirmedim nikakoy muzıkalnıy şkola, yok bendä, neysä, üürenmişlik muzıkadan. Bän ne Allahtan verili. Da bän çekettim açmaa, toplamaa avacık, kadıncacık, tölä ne işlärdim, ne. A bän o zaman 12, 11 yaşındaydım. Da çekettim bän açan çalmaa, da boba işitmiş. İşitmiş bu sesi. Da sora etti o, deer, neçin sän inmeersin tavandan, erdä çalasın içerdä? Hem kakular baarêrlar. A siz tavanda çalardınız? Tavanda çalardım. Neçin deyni, deerim, garmoşka tozlu da onu kimseyä diil lääzım. Onu çıkarmışlar, ani te diil lääzım, deer. Da boba indirdi beni aşaa, deer, kakular, deer, to, deer, başka diimäsiniz, to çalay içerdä. Bobanızdan neredä bu kadar, söleyecez, sevgi vardı muzıka? Osa bir kimseydä, senselenizdä vardı, söleyecez, zanaatçı? Bizim ilerki vakıtta yoktu bu elektronikalar, yoktu, neysä, kemençä, daul, neysä. Ama herbir sırada bilärdilär, ani maurttan, benim bobam küücä maurttan. O türkü dä çalacek, o bir nastradin gibiymiş herbir sırada. Maurttan oradaysa, sıra geçer şen, sıra geçer duygulu, gözäl, mayıl hepsi gider. Da te boba istemiş muzıkant olsun. Da o açan büük bati olmamış, da iştän bir, всё. Da bän o sarı garmoşkaylan ilk bati, o daanıkça, bir kapaa yok. Burada fıs-pıs işlämärdim, ama bırışık, bırışık bän ondan te toplardım avayı. Da boba sora aldı bana bir eni garmoşka. 10 uşak ayledä. Da ayırdı oradan rublä para. Da aldı bana eni garmoşka. Bän uçardım sevinmeliktän. Da te sora ondan bän çekettim çalmaa. Bän o garmoşkaylan gittim Belarusiyaya üürenmää. Bän armiyada da Garmoşkada çaldım. Belorusiyada da tehnikumda çaldım. Bän bütün yaşamam garmoşkayı brakmadım. Kaç türkü etiştirdi sizin bobanız sizin, söleyecez, çalmanızlan? Bän ilkindän çalardım, nu, taa çok pak ava garmoşkada. Sora bän seslän çekettim çalmaa taa biraz taa. Da bän armiyadan getirdim ilk türkümü. Ne soy adıydı? Benim anam bobacıım. O türkü var. Bän onu sizä varınca sora çalayım. O türkü çok, nu, bän kendi aylem için yazdım. Anam için, bobam için, kardaşlar için, nicä yaşardık, nicä onnar bizä saap çıkardılar. Ne nasıl var o da ölä laflar. Sıra geldi urdunuz, sıra geldi baardınız. Biz dä o için sizä küsmeeriz. Uzak erdä bulundunuz, bezbelli, onun için dä gözlärdiniz, ani kendi duuma erinizi, ana-bobanızı, aylenizi, ondan da yazdınız. Ve herkerä söleyim, ani herbir insan duygusunu derin bulêr, açan ayledän çıkêr bir tarafa, uzaa da çok vakıt bulunêr, onu çeker evä, o getirdi anasını, bobasını aklısına, ona duygular geler, laflar da yazmaa, türkü dä, stihi dä, hepsicii. Orada taa kolay, taa derin annêêrsın naşu rodina. 10 uşaan içindän sade siz mi, bir mi muzıkacı oldunuz? Bän bir muzıkacı, ama herbir kardaş, kızkardaş şen. Onnar herkerä buluşêrız, onnar da bir yanı sora çalêrlar. Var türkü, diil var türküm te, çok türkülär, onnar angılar yazılı bizim aylä için. Onnar çok türkülär bendän bilä. Kaç türkü bölä yazılı? Bendä var ölä türkülär, ani bän yok nicä onu çalayım büük publikaya. O bizim bir kuplet için laflarını söleyecäm. Var nicä mi söleyim? Yakışêr, yakışêr. Bän ölä çalayım. Bän dä biraz korkardım Vani Batüdan. Baarardım, kaçardım şamarlarından. Urma vay, urma vay, Vani Batü vay. Olduynan kapekam, verecäm sana vay. Şaka ölä bir. Şaka, şaka. Da herbir kardaşın var kendi kupleti. Nu, o bizim aramızda için türkü. A ölä ani te benim anam bobacıım. Bän dä onu çaldım. Nicä deerlär, yazdım o türkü. Diil ani neredäsä. Ama çoyu iştä, açan deerlär, a çal, a çal. Deerim, o bizim sen. Ama hepsi geçti o vakıtlar ölä zor yaşamaktan, 60-ıncı, 70-inci, 80-inci yıllarda zor da yaşamak bakınca büünkü günä. Dooru. Da hepsi o türküdä görerlär kendi aylesini, kendi küçüklüünü, kendi yaşamasını. Akıllarına getirmelerini. Da, da, ölä. Söleesiniz, bütündän kaç peet yazdınız hem dä muzıka koydunuz, söleyecez, türkülerä? Bendä bir 13, 14 türkü var, ani benim muzıkamda, laflar da hepsi benim. Angı dildä yazêrsınız? Rusça da yazêrım, şaka türküsü, diil çoktan yazdım bir türkü. Küçüktüm açan, bizim komşular var, Mançkaku, nicä bir yanaşık. Onnar karı-koca, bizdä çok düün oldu, çok kumatriya oldu, tutêrım aklımda, onnar ikisi deerlär, hay çalın o türküyü. Da ona, bän o avanın muzıkasını erdä çaldım. Ama laflar yoktu bendä. Da bän sade çalardım, ani insan oynasın, gözäl muzıkası. Da şindi iki ay geerdä toplêêrım o türküyü. Bän onu sade tutêrım üç-dört stroçkasını aklımda taa o zamandan. Da gittim bu Mançkakuya. Deerim, hadi toplayalım da çalayım bän sizä o türküyü. Bişey tutmêêr aklında. Ne bän tuttum aklımda, onnar onu da tutmamışlar aklısında. Da bän o türküyü yaptım, lafları uje yazdım öteyä dooru kendim. Я не буду больше спорить, не буду я тебя любить. O türkü biter, diil obida, ani adam beener onu, sayêr onu, a o saymamış, tanımamış da adam onu brakêr. Nu, yaşamakta türlü-türlü. O diil, ani adam, karı-koca da alışsın, yavuklular da alışmışlar. Angı tema taa yakın sizä, söleseniz? Bän bileyim, ölä yaşamak için, yaşamak için, şaka için, duygu için, ana için, boba için, kardaşlar için. Tutarsınız aklınızda, Födor Afanasyeviç, programanın çeketmesindä söledim sizä, ani programanın süresindä bän annadacam, neçin Mariana Tihova Çadır-Lunga kasabasından açtı bana telefon da söledi, açêrım telefon sizä, yazêrım sizinnän deyni bir programa, çünkü siz karıların günündä bu yıl baba mart ayın 8-indä yollandırdınız ona bir meraklı türkü, "Bän isteerim kız olsun", ölä mi? Ölä, ölä. O kadar, deer, Polina Dmitrievna, deer, dalgalandım, hem aaladım, hem sevindim. Pek, deer, ilişti, deer, bu laflar, bu sıralar, deer, benim canıma. Sanêrım, deer, ani bölä insannan, deer, lääzım yazasınız bir programa, deer, da hepsi görsünnär, ani gagauzlarda var bölä meraklı, talantlı çalgıcılar. Saa olun. Saa olsun Marinka da, ani beenmiş. Bän savaştım, ani olsun şaka gibi dä, aslı gibi dä, herbir adam isteer ölä olsun yavuklusu, karısı, ama kimä ne düşer, ötää dooru belli olay. Söleseniz, ne zaman sizä geldi bölä bu fikir yazmaa deyni bu meraklı türküyü "Bän isteerim kız olsun"? Ve o türkünün genä melodiyası o benim fikirimdä vardı. Ama hep yoktu vakıt, yoktu, gelmärdi bana duygu, ani te alayım da onu sökeyim, yazayım bitkiyädän. Te geldi ölä, bän şindi işlämeerim bir erdä. Bän taa çok vakıdım var, ani muzıkaylan заниматься olmaa. Benim hozyaykam, karım gider işä, bän evdä kalayım yalnız, benim var kendi içerim. Bän orada, nicä deerlär, duygularımı, ne beenerim, ne becererim, muzıkaylan orada, studiyacıyım benim orada da bän var nicä orada 3 saatta, 4 saatta oturayım, yazayım, çalayım, kendi başıma bän beenerim bu işi. 40 yıl siz yazêrsınız piyesa da muzıka koyêrsınız lafları. Da söleyecäm, ani bu yılların süresindä sizin çok türküleriniz öterlär. Gagauz radiosunda da. Öttülär şindi Eni yıla karşı da, söleyecez, Ogonökta. Sade siz bu türküyü kendiniz çalmadınız, nicä avtor olarak. Ama çaldı sizin küüyünüzdän Ozun Ulyana. Te isteerim sormaa, neçin siz kendiniz? Nesoy, bän bu türküyü, o Uzun Ulyanın babuşkası İrina İvanovna Uzun, bilersiniz, o ileri işledi sekretar primarii çok yıllar. Da o ölä islää insan. O vardır bana yardım etti. Da o işitmiş, ani bän yazêrım türkü. Da yaklaştı bana, dedi: "Fedi, yazsan benim unuçkama bir türkü." Ona çalêrlar türkü. Da benim ölä, deerim, istedim yardım etmää. Deerim, raz babusu isteer. Da bana geldi ölä bir duygu da bän uje bir kuplet dädusuna, bir kuplet babusuna, bir kuplet mamusuna, bir kuplet dä bobasına da. Oldu ölä gözäl bir şey, türkücük. Öncä programadan benim oldu kolayım sesleyim sizin birkaç türkünüzü. Söleyecäm, ani pek şennendim, kaldırdınız benim keyfimi. Çünkü o kadar gözäl laflar hem dä sıralar erleşik, alizdän angıları annadêrlar bizim gagauzların yaşaması için. Söleseniz, ondan zeedä piyet yazdınız, türkülär öterlär gagauz, rus dilindä. Neredä pay alêrsınız? Angı toplantılara katılêrsınız, Födor Afanasyeviç? Katıldınız mı bu yıllaradan neredä? Bu yıllaradan bän sade Uzun Ulyana açan yazdım. Biz katıldık "İki yıldız" Kıpçakta. Da biz aldık orada ikinci payı. A sora Ulyana gitti benim türkümnän Kişinöv. Onnar almıştı orada ilk payı benim türkümnän. No, bän orada gidämedim. Onnar bana teklif ettilär, no dedilär, var nicä geläsin, var nicä geläsin. Zerä o türküyü laflan çalêr sade Ulyana. Bendä sade akompanirovka, muzıka gider. A var bendä, ikimiz dä çalêr. O çalêr türkünün çeketmesi dä, a pripev biz çalêrız ikimiz. Bän onu verecäm. Bän onu çalacam sizä, nicä, ani benim sesim dä orada. Türkü öter, ama avtor yok. Nasıl? Bän bir taraftan bän onnara baaşladım o türküyü, var nicä. Bän onnara küsmeerim, bän onnara baaşladım. Ama bana kalsa, ikimiz nända çalêrız, taa gözäl olêr. Kim biler, var ölä erdän deerlär, lääzım çalsın bir kişi, a nända şey iki kişi. Biz Kıpçakta da çaldık ikimiz. Siz sölediniz, ani sizi teklif ettilär Kişinevä, ölä mi, Ulyanaylan beraber, ama siz gitmediniz. Bän gidämedim. Demişlär, çünkü var nasıl geläsiniz, var nasıl gelmeyäsiniz. Da, ölä. Neçin bölä karar kablettiniz? Bölä kimsey bilmeyecek türkünün avtorunu. Bän çalêrım diil o kadar alma pay ili kazanma, naşey. Bän isteerim, bän bu yıllardan tek kendi aramızda çalêr. Da plemänniklär, kendi uşaklarım, kardaşlar deerlär, uje yaş büüyer, ya bir albom gibi topla hem paalı türkülär orayı. Da te bän yaptım bir albom gibi, orada 13, 14 türkü, bendä uje var bir albom, ölä söleyecäm. Hem dä Kişinevä bana verdilär öncä fikir, ani türkülerinä yap avtorstvo. Dooru. Aha. Bän Kişinevda uje açtım telefon, bana sölediler ne lääzım. Da bän gidecäm da o türkülär yaptıracam avtorstvo. Ani kalsın, nicä deerlär, nasledstvo. Ani o türkülär yazdım bän. Benim bu türkümü benim anam-bobacıım, çok kişilär çalêrlar uje TikTokta da, çalêrlar, ama belli, ani onnar da çalêrlar ürektän, diiştirmişlär orada bir-iki lafını, ama belli, ani onnar da büük semyadan hep o yaşamayı görmüşlär, nicä dä bän. Zerä görüner, ani onnar bütün duyguylan, bütün nesteylän, üreklän, üreklän çalêrlar, elini dä koymuş da, nicä anasından, bobasından lafeder. Duygular pek derin kaplêêrlar sesleyip sizin türkülerinizi. Bän sanêrım, ani bizim siiredicilerin dä hem dä sesleyenlerin olacek kolaylıkları barabar bu programada seslesinnär sizin yaratmalarınızı. Ama ne istedim şindi sormaa. Nasıl bakêr sizin bu yaratmanıza Födor Afanasyevich, sizin eşiniz? Tutturdêr mı o sizi? Benim eşim işleer doktor. O Haydarda заведующая bolniţada. Onnarda pek iş çok var. Çok var. Da ölä sıralarda, nereyi gideriz, o da beener, sever, ani bän çalêrım. Hep deer, yazdın kaç türkü, benim için taa yazmadın. Da te şindi var nicä deyim, ani uje hazır bir türkü, neredä bän onu da, nicä deerlär, sayêrım, nişannêêrım benim türkülerimdä, benim laflarımda. Duyêrlar peetlär, siz yaklaşmêêrsınız mı ona, sormêêrsınız mı onun bakışını, nasıl siz sıraladınız lafçaazları? Nasıl, işidärsiniz onun fikirini? Verer o da oţenka, nicä rusça. Not alêr sizin işinizä. Not alêr, o da te bunu beenerim, bunu diil o kadar. Herbir kişinin var kendi nesesi. Bän açan adam türküsü çalêrım, o orada yok bana daje sormaa. Bän çalêrım, nicä bän beenerim, nicä bendä yakışêr, получаться olêr. Bölä. Eşiniz beenmediysä, nesoy siz sıraları peettä, diiştirersiniz mi siz onnarı? Osa brakêrsınız ölä, nicä ilktän yazdınız? Diiştirerim, diiştirerim. Diiştirersiniz, işidersiniz onun fikirini, dooru. Nu, görerim, ani ona muzıkalık büük yardım olmêêr. O evä geler dä dinneneyim, dinneneyim. Pek yorgun geler dä zor ona iştä çok geler. Elbetki, doktorlara, onnara çok büük, büük, orada lääzım üç doktor olsun, a o büündän-büün yalnız işleer. Yalnız işleer. Geldiynän karı, bezbelli, siz çalêrsınız bir türkücük, onu karşılêêrsınız, sevindirersiniz. Ama bir-iki dä eter. Bir-iki dä eter. Eter, da. Ne isteerim sormaa, uşaklarınız var mı? Var, var kızım, var çocuum, var vnuçkam, 19 yaşında. Neçin sordum? Kimsey mi gitmeer sizin izlerinizdän, söleseniz, uşakların aralarından? Benim uşaklarım Rusiyada bulunêr, vnuçkalarım, vnuklarım gelerlär yazın. Var. Geerdän büüyerlär mi? Büüyerlär, vnuçkam, ani 19 yaşında, Nina Kristeva. O Haydarda танцевальный vardı grupa, orada oynardı, gözäl. Ama türkü çalmak, biz o burada yaşarkan, ona, o 9, 11 yaşınadan buradaydı. Biz onunnan Her sabaa gidärdik progulka. Nicä kışın suuk, işte biz giinärdik dä, nicä ölä sportivnıy gidärdik dä yolca, çalardık türkü baarıp da. A bän çalmaa mikrofonda utanêrım. Nu, kızcaaz, o diil prosto ani utanêr. Ama ötää dooru adada ani çalacez bilä. Bän annadım, uşaklarınız gitmeerlär, ama giderlär Nepota. A benim çocuum, dur, bän sizä, vnuçkalar, söleyim, a benim çocuum Slava İvan, o «Восходящие звёзды Гагаузии» aldıydı ilk er. Kaçıncı yılda? 2002-nci, 2003-üncü yılda «Восходящие звёзды» aldıydı ilk eri. Bän onu o yıla aldıydım Yamaha 640. Kim kişilär çalardı ansambl, üç-dört, onu alardılar ölä. Bän onu yalnız açan aldım onu. Hepsi şaştı, o da beendi. Da o çok, te o çalêr, o gitarada çalêr, o te çocuum benim, onda var çok türkülär, kendi türkülär. Şindi Rusiyada yaşarak o ilerleder mi bu zanaatı, deyecez? İlerleder, ama o da çıkmêêr büük efirlerä, nicä bän şindiyädän çıkmadım. Tek kendinä deyni toplaşêr, açan Vanya gitarayı alêr, o gitarada çalêr, Yamahada çalêr. Bän sade garmoşkada çalêrım, a o çalêr hem Yamahada, hem gitarada. Çok gözäl çalêr. Söleseniz, kendi plannarınız için, Födor Afanasyeviç, ne düşünersiniz? Ne soy bekim peetleri yazmaa, ileri dooru bekim başka bir şey? Bilmeerim, şindi bu türküleri çekettim yazmaa. Çok saa olsun Födor Gaydarcı, aranjirovka ondan здесь olêr taa gözäl. Hepsi muzıkalar olêr te bu garmoşka, bu elektronnıy garmoşka, MIDI-sistema, bunu bän getirdim Moskvadan, Butusov, kim bilärsä o kişi, onun var fabrikası da, o MIDI-sistema yapêr akkordeona, bayana, a bölä garmoşka Moldaviyada, bän bilmeerim, başka yok alli. Onu bän getirdim. Da eni türkülerlän bän çıktım TikTokta, te Mariana saa olsun, o beni çok açtı. Da şindi panayırda buluşêrım, mezarlıkta te oldu Radonitsa. Te sän bu çalı, bu çalı. Yaklaşêrlar. Annaşılêrsınız. Aha, yap benim için, yakışêr bir türkü yazasın benim için. Deerim, durun, ilk Mariana lääzım yazmaa. Födor Afanasyeviç, elbetki, sanêrım, ani siiredä bu programayı insannarın bekim olacek öleleri dä, angıları tanışmadıydılar sizin yaratmalarınızlan, sizin türkülerinizlän, muzıkanızlan. Ne isteersiniz onnara sölemää? Sizin var kolayınız, danışasınız onnara. Bän isteerim, ani onnar seslesinnär benim türkülerimi. Bu, kim beener, saa olsunnar. Bän sevinerim, açan insan beener benim türkümü, şaşêr, mayıl olêr. O bana en büük oţenka, nicä deerlär. Başka bir şey istämeerim. Tanışmaa, buluşmaa, hem biri-birimizi saymaa, bakmamaa aykırı. O kadar. Aazdan bir kuplet yakışêr mı çalasınız programanın bitkisindä sizin en sevän türkünüzdän? Ne kadar isteersiniz, hoç sabaayadan. Bän isteerim kız olsun, belcezi incä olsun. Bän isteerim kız olsun, belcezi incä olsun. Lafçazı topuk olsun, gözçezi mavi olsun. Lafçazı kısa olsun, gözçezi mavi olsun. Bän isteerim kız olsun, gözü olsun. Bän isteerim kız olsun, kukuna pek olmasın. Gözäl olsun Allahtan, esabı olsun bobasından. Gözäl olsun Allahtan, kırnak olsun anasından. Te bölä gözäl laflarlan, te bölä gözäl muzıkaylan başarêrız büünkü Gagauziya gün-gündän programasını. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü bizim musaafirimiz Buslav Födor Afanasoviç, Gaydar küüyün yaşayanı, muzıka hem lafların avtoru. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.